Menggunakan bantal seperti ini, kalian bisa dikap atau kalian bisa tangannya disilangkan seperti ini. Silakan seperti ini. Oke, silakan seperti ini. Kemudian sambil yang lain lakuin ini. Kemudian setelah itu tarik nafas 3 sampai dengan 4 detik. Tarik dari telinga. Bisa nggak tarik nafas dari telinga? Nggak bisa ya. Tarik dari hidung ya. Ini biar kalian. Ada yang bisa tarik nafas dari telinga? Ada? Bisa nggak? Nggak bisa ya. Tariknya dari hidung ya. Oke, tarik dari hidung 3 sampai dengan 4 detik. Kemudian setelah itu tahan 3 detik. Kemudian setelah 3 detik dibatukan gitu. Nah, batukan itu kalau kalian batukan ke samping, kalian ini siapin tisu, atau kalau ada bengkok atau ada tempat yang lain wadah, silakan batukan ke wadahnya. Batukan itu sebanyak 2 kali ya. Jadi tarik 3 sampai dengan 4 detik, kemudian tahan 3 detik, kemudian batukan sebanyak 2 kali. Coba tarik 3 sampai 4 detik, tahan 3 detik, batukan ke samping 2 kali. Lah, satu aja posisinya. Kamu Gak usah Koreo senam. salam ini ya, kayak akhir ya. Oke, gitu ya. Lakukan itu sebanyak 5 sampai dengan 10 kali. Evaluasi apa sih? Evaluasi yang pertama, respon pasien setelah diajarkan